kaham jotono. Kha khlaio jotono kaham no tongna, ang bo Kaitorni hamari bai kaham kwrwng no tongo. Hinkhe tini khe naidi ani khumrok. Tini khe chini Naithokti Dumburo sokwi Twijlang Baptist Church o sokwinai. Kaisa norokno manwi phunuknani hinwi uansuk tongmani. Watwi kwrwini bagwi dakti mogodang rok buar barbaikha. Kaisa phunuknai manwi mungsa. Watwi muya achaikha chini oro. Buini oro achaiya kho, chini oro achaikha. Oro bo, oro tei ayang tongo. Aswk swk torwi tongbaikha, hani slai aswk swk swk tongbaikha. Kaisa phunuknai do. Oro teng, teng, teng. Abo khe muya ya, muya warthwi ya. Oi, oro bo achaijak khiko. Omo nosto khlai paibai sinai tei paro. Kisa poriskar khai mano na hai khe. Buini se swkang no achai oro chini warthwi muya. Buini se swkang no ma chao. Ang chai no tongo continue muya. Ayang rok kotor kotor thaba. Aswk aswk lok baijak rok, aswk aswk lok baijak rok ang chakha. Miya phuru bo chakha. Family borok kom hwnwi ba kom no muikhumu ba achaikha. Ingkhor. Miya phuru ang chai paikha. Miya phuru bo chakha. Tini bo teisa kholjak nogo tongo. Omo khe tei kaisa o ayang o ani chakumra jat phaisingo ta. Tamo kuphur kuphur hinwi muikhumuno kosol hinwi naimani. Muikhumuno hwnkhe ba miya kholwi chai paikha. Nokno phunukjakliya. Video khaina muito kwrwi. Oro tei kaisa nukma hai wngkha. Iko oro kaisa. Iko. Nukha de. Tabuk khuriya habo. Iko yaksa bai se video khainani nokno phunuknani. Iko oro kaisa. Teibo tongnai ta bar bwrwi bangnai. Oro kaisa, oro kaisa. Miya hwnkhe omo bai kainwi, omo kaisa, omo kaisa se nugo, hwnkhe tini phai omo achaikha. Twijak nukha. Every year no oro achaio muikhumu. Oro kaisa, takhe kaibrwi wngkha tei tongnai. Tei achaiya nai. Twijlang thangna bagwi ready Naithokti. Yango lari buphani juta. Bag, bed cover rok nakha, kamchwlwi kangsa nakha, horsa se tongnai ba. Deacons rokni seminar o bo gari thangnai ta, hwnkhe bobo manjagwi phaisinai. Ta, banta de hin, banda de hin, chwng bada hingo. Jamatia kok bai khe naskamo bandar de hinkamo, bokto holo banta, banda. Haching achai duk lermani si tak si ule aswk khosi bwswk kaimani dwkha. Ang norok bai share khaiya diba abo tanmani vlog khaijak se. Tak achaio. Yang rok le as achaiya. Mogodang, maimi mogodang kaimani amo chikon chikon ta ulo kaimani se. Mi masingno oro narwgwi rwsinai. Hey, hello, kangro. Thai tongkha ble. Aroni phantok kiting kaima rok le beng thangkha. Ei, naijak ya wngkha ang saya de. Kangro buphang wngkha tongkha ta hi hai khe. Mosono buthar se khinai wngkha ble nwng ba. Thani nini jaga nwng. Yang se thangdi nwng. Phantok kiting kaimani bolong bising wng tongkha ble sakhai. Omo mang sing su. Kangro mang joto jaga kolop bai. Abo banda achaisa. Phiyogwi rwkha. Ani jolpui pa ang eba khe slok twi tong hamle. Oro khe kuai chara rwjak. Iko. Kuai chara bo achainani 3 mas nango, tarpore se achai. Tugui tongbai khe, khumrok bai akon bai tugo. Khum bo, mui bo, hwnkhe ba arono. Moso bilati. Hai thai tongo 12 mas mo. Hai thai pibo. Ani o moso omo hai wngmani comment box o sabaile tamo rwnai, tamo bithi rwnai, tamo thapla rok sarkhe de ham. Thapla rok bo kwrwi sila nogo, buino rok se ma sana no thapla no se. Tamo no rwnai, bithi ni bumung mankhe mani bithi bumung sabaile. Yang khe bubar barwi tongjak, ui ko, yang khe bwlai siyam tingjak, kokro kokro wngkhe tei hamya hinwi sabai. Om ko bo buphang bo kokro wngjak, belai hamma bagwi se omo hai wngkha hamphlaikha. Ibo khe to wngya kho, omono uanai tongkha. Sabaigra de, mui kwthwng le kaio, hai phano bithi sajakma se muitu pokpai ha, kumuino swngwi sajak kha. Kumuino twi si bithi ma paisinai do, norok le tamo rw sabaigra de. Ani tok le oro rok twi sibo. Ri bara biri ang rai oro tonmani aro rok twi sibo. Nok kaham ma tangwi rw phano tei twi ya kaham jaga. Iko omo masa rok khum pai se tongkha, bwsa sing tongkha. Oro langa dai tongma se. Oro si berai tongma, oro si twi rwo jaga kaham ma nok si kaham ma tang rw twi tamo hai wngkha si a bwrwi. Butua bwrwi. Nok tangwi rijak bwla asa. Wngkha abo tokma kosom timini aro. Boni bwsa achaijak se kubui no. Ayo, wei, wei, tamo di bwsa phunuk khe kisa, pisa, pisa, pisa. Ui, ko bwsa. Tobo kaimani omo khung kaiphuru ba aro. Ta si muskhi rok roi kaila hwnkhe ba. Muskhi bai moso bo miliya. Hinkhe ba ta ha, hinkhe ha kokro kokro ha phimani se hai mang na hai ma hwnwi. Hinkhe bela buko. Mok. Glass bara bara khe bar baila. Bar tong baila. Tabo tangjak liya ang tong ha tangwi ma rwsina. Ai, chakamura. Charo kasaya. Moto thung charo mati boksa bai na. Da akon khe ang charo boksa gere na. O khok muilo, ai chakamura no hai khe logwi tongkha. Ni borok thung charo ma rw bai nai. Jinga bo. O bo jinga, jinga guri kaijak hai khe. Magda. Ani mogdang puila watwi phai phuru kaimani. Charo boksai rwgra na dong kaisa nawi. Tabuk mairok chabaiya konwi self help group ni wngwi, oro cricket match solwi tongo ta, self help group ni wngwi ya. Para o, para school math o, cricket choli bo hwnkhe aro jaga o self help group ni wngwi dukan rwlai tongo. Chwng miya bo rwlaio ta, hwnkhe tini bo rwlainai hwnkhe aro jaga thanani bagwi. Hwnkhe tabuk dogan soi thang sinai tang khe norokno phunugwi tongnai chwng tamo tamo rok swnam. Hwnkhe norok naidi. Norok boring phano wngjaknai da ani vlog no, haiphano khalogwi nai tongdi. Ang kichu grana. Mokol dubai tongkha, hansi kotor kotor mokol phulijak hai ani, tei thwi bajamani. Dubai tong phungo hwnkhe tei, hwnkhe tabuk thanai basi sonoro, thanai ta basi sonoro swnam lai aro thanai. Teno phunuk thanai nai tong. Tuma. Hindi mama. Omo tuma mui khumu bo phuk rok bol. Lamani sopre bai nakha bol nango. Hwnkhe sinimari buphang hwnkhe twijlango thangkha dikon songni seminar dikon khoroktham no twlangwi. Tini to phaiya khana phaiya na. Hwnkhe sok phaina naikha. Basi sonoro sok phaikha. Ang bol najak lamani sopre twi phaikha. Oro swnam lainai ta. Abraham buma swnam nogo. Motor de boksai rwkha. Motor boksajak. Chai paigrana samung sumung pat. Asujanai de. Kota kaisa. 500 le kala ho. Tabok 1000 kanai rok bai si dai dai doro sani rok bai bwswk kosto khe khai tong video. Sambo khlai ani video khlai ani bo ta ruti beli na. Oro jaga hwnkhe ayang khe karai thok boksai rwkha. Bini channel o subscribe khai rwbai di, ani mwnaiti Sormila Reang hinwi bini channel tongo. Hwnkhe samung khlaigrana. Ayo, tma khlai mi? Mi. Oi, bachai. Nini status o tini chini bo sa, o support khe ga de. A bazar phano chen do. A bazar khe kaham asiko. Asa asa kese kese chwnglai manglai. Ha? Asa yang basai kung kawi nai ruti sari tongkha. Abo buja buni rudi bono phano nai khe. Le dukan nang thangsna. Ready wngkha ang ani sundori, ani naithok twi bai thanai. Hingke aro thangmani malai lai sinai norok joto bai phunukgwi tongnai. Hingke ang tang scooty chalokgrana kho. Oro ready khai achuklai tonglaikha. Hingke gari bai ma tlangnai, gari bai ma tlangnai. Ani scooty o chagya. Tini aswk borok bangya. Lengkha tabuk le sapung khe sapung. Dukan rw hinwi manwi swnam laikha, dukan rw laikha, phaikha. Mai mui song baikha tabuk. Hwnkhe mai chai thus thusinai, daini daitino thunai. Emne te to ang daktin thuo, chwraino twi ma thumani bagwi. Hwnkhe tini bo thunai, tini khe tei daiti thunai, hwnkhe jotono no hor kaham, hwnkhe tei kaisa vlog twi phaiwi norok bai haino hai malai phinai, tini ni bagwi khe vlog aswk jora no jotono hambai, khalogwi nai tongmani bagwi ani vlog no.